hvort haldi skuli Fyrra lagi að það kæmi veg fyrir það að þjóðin léti strax sitt álit í ljós. Stjórnarskrá breytingar óþarfa og þarf ekki að ráðast í það ferli. Við komum heim með samning, við leggjum hann í að gera ráð fyrir. Þess vegna hafnaði þessar tillögu eins og aðrir. Frú forseti, við erum þetta að reyna því að bara fyrir nokkrum vikum síðan. Þá lögðu stjórnarskrá. Íslandi segir já. Sari. Ég hygg að það deili engin háttvirtur þingmaður og hinu háa Althingi það í alvöru að aðildarsamningur liggja í tveimur orðum. Ráðgefandi. Það það ná, það ekki að Loks kemur til atkvæða og það síðasta atkvæðagreiðslan. Þingsályktunartillagan í heild sinni svo breytt og hefst nú atkvæðagreiðslan. Er allir búnir að greiða atkvæði, háttvirtir þingmenn? Atkvæðagreiðslunni lokið. Tillagan samþykkt með 33 greiddum atkvæðum. Nei segja 28, þeir greiða ekki atkvæði. Hún verður sendt hæstvirtri ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Annað dagskrármálið tekið af dagskrá, fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Fundinum slitið. Ég alveg afskaplega ánægð með þessa niðurstöðu. Ég bjóst við að þetta yrði tæpara en sem betur fer að þá þetta svona ríflegur meiri hluti og ég fagna því mjög. Þetta mjög söguleg stund og ég held að þetta sé svona ánægilegasta atkvæðagreiðsla sem ég hef verið í. Þannig að ég held að hún hafi mikil og góð áhrif fyrir framtíð þessara